John Lennon stofnandi vinsælustu pop- og rockljónsveitar allra tíma var fæddur í Liverpool á Englandi. Móðir hans var Julia Stanley Lennon og faðir hans var Alfred Lennon, kallaði Freddy. Þegar Lennon var ungur drengur yfirgaf faðir hans fjölskylduna og í kjölfarið fól móðir hans sýstu sinni, Mary Smith, kölli Mimi, að ala hann upp. Hjá Mimi frænku sinni og manni hennar var Lennon það sem eftir var barnæsku sinnar, en hitti þó móður sína reglulega. Þegar Lennon var ungur, greindist hann með ADHD eða athyglisbrest. Neituðu kennararnir oft að hafa hann sem nemanda, eða þeir fannst hann trufla í tíma og kölluðu hann til Tossa. Árið 1958, þegar Lennon var 17 ára, dó móðir hans Julia Lennon í bílslysi. Þessi atburður hafði mikil áhrif á Lennon og síðar skýrði hann son sinn Julian í höfuðið á henni. Einnig samt hann lagi Julia sem hann tilengaði henni. Julia hafði sjálf haft tónlistarhæfileika og kendi John að spila á banjó. Árið 1957 var til hljómsveit sem síðar var þekkt sem Bítlarnir. Í fyrstu var hann kölluði Quarrymen og var Lennon leiðtogi hennar. Skömm eftir stofnun sveitarinnar hitti Lennon Paul McCartney í fyrsta skipti og var hann fljótlega meðlumur. Þeir fóru að semja lög saman og gerði með sér samkomulag að þeir yrðu skráði sameiginlega sem höfundar fyrir öllum lögum sem annar hvor eða báðir semdu. Þetta samkomulag helst allt þar til Bítlarnir hættu sem hljómsveit og því eru öll lög sem Lennon samdi fyrir Bítlana, einn eða með McCartney, skráð með höfundaréttin Lennon McCartney.